بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا، فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga ummat Islam, palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, amuin waktu sin guru natu' mulia ha bihaun, amuin dimihil na isab kātu'niyu pangadjian, sarta' pagpatumtum, insya Allah ta'ala, parkala' amuin susungun sin kitaniyu, katantan wayruun duun ha ini laung ta amuin ini mapuas dayn ha parkala' ini atawa laung ta in katantan maabut kaniya ha adlaw susungun, insya Allah, amuna in pagtaytay ha siratal mustaqim. Insya Allah, dumungug kitaniyu marayaw supaya makahampit kitaniyu pa ginhawa-baran natu', amuin maawn ha antara natu' in pag-ayad sin ini pakaradjaan kabuhi' natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. Di' na aku magpalugay, tukbal ku in guru natu' kalasahan, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Haider Buddin, فليتفضل سيادته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. وبعد، manga kamaasan namu' kalasahan, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hitukbal ku in sasalaman sin kitaniyu kabiyaksahan, sasalaman sin agama piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha taas sin langit. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yari kitaniyu dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu. Amuin laung sin bahasa biyusan niya kitaniyu sawing pangumulan di' matantu. Bang ku'nu in pag-uuwi' sin kitaniyu madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha tiyap-tiyap ginhawa-baran sin kitaniyu. Dum ini amuin bang mayan papagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' awn mahasil sin kitaniyu misan da kunu' maniyu'-tiyu', amuin hilalaungan maput sin kitaniyu karayawan, dayn ha hikasambu sin pag-iman sin tiyap-tiyap sulakan dayn kātu'niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha kalam niya iban sin hadith sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga paparatsayahun sin kitaniyu ha rukun pag-iman pag-iyanun, atawa rukun iman pag-iyanun, dayn ha manga paparatsayahun amuna in pakaradjaan sin adlaw kiyamat. In adlaw kiyamat, nagtungka kali in pamaham sin manusiya'. Dayn ha manga muslimin, damikkiyan nagtungka kali. Walaupun kaingatan niya in adlaw kiyamat, sa' awn dayn ha manga manusiya' nagduwa-ruwa. Sin hal sin adlaw kiyamat, awn ka, dumatung ka atawa di', bang dumatung, mayta' in jaman sin nakauna Adam alayhi salam, miyabut pa Nuh, miyabut pa Ibrahim, miyabut, miyabut, miyabut pa manga kanabihan. Nag-umul na gatusan tahun, Nuh alayhi salam, 950 tahun ha pagda'wahan, wala' dimatung in kiyamat ha jaman niya. Ubus in janji' siyabbut sin Qur'an, dumatung, dumatung, nagtagad in tau wayruun daratungan. Nagtagad in manusiya' katan, Ha pag-iyanun awn in adlaw kiyamat sa' hingas na in hingas, namung nanghimuting na in nanghimuting. Hangkan awn dayng ha manga pikilan sin manga pagans, iban sin manga scientist amu in di' kumahagad sin awn in adlaw kiyamat. In panghati nila, iban ha pamaham nila, wayruun in pag-iyanun adlaw kiyamat yan puting. Puting laung niya. Ampa in biya' katu'taniyu, amu in namarachaya sin awn in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duun na ka in pamarachaya niya tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin Muslimin. Duun na ka in pamarachaya niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala taga anak sarta' awn pa hikatu mahakawasa. Biya' na sin amu in spirit laung sin bahasa. Biya' sin panghati iban aqida sin Christian Trinity. Iban sin Yahud. لعنهم الله جميعا وقاتلهم الله حيثما كانوا. Biya' sin pamaham da isab sin Yahudi in Allahu Ta'ala, kaingatan nila Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa Allah. Kaingatan Allah, kaingatan nila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu sadja, biya' da isab sila kaagi sin Christian, imiyan in Allahu Ta'ala taga anak. Laung sin Allahu Ta'ala siyabbut niya ha lawm sin Qur'an, وقالت اليهود عزير ابن الله. عزير ابن الله. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an, siyabbut sin Allahu Ta'ala hikayat hilalaungan sin manga Yahud, ha aqida nila, in Allah Subhanahu wa Ta'ala awn anak niya, amu in pag-iyanun Uzair. Nabi dayn ha manga kanabihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya maksud manga palanggungan ha agama Islam, wayruun pa in manga Christian, Yahud, iban sin Muslim, bat malaingkan namarachaya awn in adlaw kiyamat. Damikkiyan madtu kaw pa Buddhist, iban sin kaibanan agama, awn dayng ha pamarachaya nila, awn da tuud end of the earth pag-iyanun. Amu in day of judgment, awn pag-iyanun hati niya, ini end of the world pag-iyanun. Ini awn adlaw kahinapusan. Ha biya' katu'taniyu Muslimin, parachayahun wajib sin tiyap-tiyap Muslim awn in adlaw kiyamat. Bang awn in adlaw kiyamat, kunu' siya jumatu, Allahu a'lam. علمها عند ربي في كتاب. In ilmu' panghati ha tungud sin adlaw kiyamat, in pakaradjaan yan ha lawm liyukis sin Allahu Ta'ala ha lawm sin kitab niya. Ampa in unu adlaw, kunu' adlaw, in adlaw ini adlaw Jumaat, sa' bang kunu' di' kaingatan, unu tahun, wayruun, wala' siyabbut. Damikkiyan in Jibril alayhi salam, ha waktu simud siya pa lawm masjid, sa'bu in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagtata'lim ha manga sahabat, nalipungud kaniya, magtuy siya simud ha sahapan sin manga sahabat bihan, ampa siya imalup pa Rasulullah. Ampa niya piyapagtukbul laung sin bahasa in tuhud niya pa tuhud sin Nabi, naglilintuhud. Ampa niya biyutang in lima niya ha duwa paa niya, biya' sin kabutang sin Rasulullah sin lima niya ha duwa paa niya. Dayng ha manga iyasubu niya in Rasulullah in Islam, in iman, iban iyasubu niya in ihsan, pag-iyanun bang unu. Ampa niya iyasubu in Rasulullah, "Ya Muhammad, kunu' in adlaw kiyamat?" Laung sin Rasulullah, "Amu pa isab makahati aku. Aku, manusiya' da, yari pa isab ha dunya. Misan ini kan lagi magkadtu kari. Masuuk pa isab kaw pa Tuhan, di' mu ra kaingatan, mangasubu pa kaw." Laung sin Nabi, "من المسؤول عنها بأعلم من السائل." Hisiyu isab laung in iyasubu mu ini ha tungud sin adlaw kiyamat labi makahati dayn sin ikaw? Amu in ikaw nangasubu, sin ikaw masuuk madtu pa Allahu Ta'ala, magkadtu kari. Hati niya way panghati sin Jibril alayhi salam, way da isab panghati sin Rasulullah. Bang kunu' dumatung, kunu' jumatu. Sa' dayng ha manga magjatu ha adlaw kiyamat, mapuas sin mapatay in katan manusiya', iban huyupun in sangkakala, malukad in katan sin kabudburan, hilupad in manga batu, iban sin manusiya' hayup niya. Ampa bangunun sin Allahu Ta'ala in manga katan kiyatanum manusiya' ha lawm sin kubur. Mapuas yadtu parang mahsyar, mapuas ampa magtaytay siratal mustaqim. Ampa magtaytay pagiyanun sin sirat. Di' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun pa laung niya dayn kaniyu, hāti niya dayn ha manga manusiya', buwat malaingkan makasud pa lawm sin api narka' jahannam. وإن منكم إلا واردها. Wayruun pa dayn kaniyu in bukun makasud pa lawm sin api narka' jahannam, makalabay bang makalabay. In api narka' jahannam, siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn ha taas niya taytayan. In haliyu niya yadtu na laung sin Nabi, makapas ha taytayan niya yaun, makasud siya surga'. Hāti niya in duhul sin taytayan, pagiyanun sirat, in maana sin mustaqim mabuntul da kuman. Sirat mustaqim, taytayan mabuntul. In panagnaan niya titikangan sin manga manusiya', panagnaan niya titikangan, ha duhul isab siya panagnaan sin narka'. In duhul niya, bang kaw nakapas dayn ha taytayan siratal mustaqim madtu pa duhul, makaliyu kaw sin pasu', maglagablab, magliyu dayn ha taytayan sirat, amin mustaqim, hāti niya makasud surga' in tau. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإن منكم إلا واردها. Wayruun pa dayn kaniyu buwat malaingkan makasud pa lawm sin api narka' jahannam. Hāti niya makasud pa lawm sin api narka' jahannam. Na laung sin Allahu Ta'ala, كان على ربك حتما مقضيا. In pakaradjaan sin api narka' jahannam, iban sin kahalan sin manga manusiya', in parkala' yan subay tuud magjatu. Pajatuhun sin Tuhan mu Rabbul Alamin, ya Muhammad. Ha pagka makasud in katan manusiya', وإن منكم, wayruun exemption dayn ha katan manusiya'. Buwat malaingkan makasud, buwat malaingkan isab, amura in except, amin, ini, diyugaing sin Allahu Ta'ala dayn ha manga makasud, laung sin Allahu Ta'ala, ثم ننجي الذين اتقوا. ثم ننجي الذين اتقوا, ampa namu' laung niya lappasun in manga sila nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ونذر الظالمين فيها جثيا. Ampa namu' laung niya hibin tinggalan in manga tau anyaya ha lawm sin api narka' jahannam yan. Duun na sila magdapa'-dapa' ha lawm sin kabinsanaan, ha lawm sin api narka' jahannam. Na, api narka' jahannam, ونعوذ بالله من ذلك. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn ha taas niya siratal mustaqim, magtaytay, hisiyu-siyu makauntas pa hansipak, malappas siya. Wayruun pa laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in tumaytay duun buwat malaingkan mahulug siya pa lawm sin api narka' jahannam atawa makasud siya narka'. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hangkan dugaing-dugaing na hal sin manga manusiya'. Amu ini in subay natu' dihilan halga', manga kamaasan, kalasahan, manga palanggungan ha agama Islam. Siyabbut hi Ibn Sa'id Al-Khudri bang maunu nahut sin sirat pagiyan, sin taytayan, sirat taytayan. Maunu nahut, iban maunu siya ini hati niya nipis. Laung hi Abi Sa'id Al-Khudri, laung niya, simampay laung niya kāku' in habal. Nasabbut ini ha Sahih Muslim. Simampay laung niya kāku' in habal ha tungud sin pagiyanun jisr, amin taytayan sirat pagiyanun أدق من الشعرة. Laung niya manipis pa dayn hambuuk buhuk. Amin buhuk sin tau hambuuk, manipis pa laung niya dayn haun. وأحد من السيف. Iban laung niya mas mahait pa siya dayn ha sulab amin sulab puddang. Allahu Akbar. Manahut, manipis dayn ha buhuk, sarta' mahait dayn ha sulab puddang. Di' ku na kaingatan bang biya' diin dagbus. Manahut sin buhuk natu' ini. Bat wayruun pa kiyasuysuy tau ha tau. Bukun sanam. Tau. In nakauntas siya atawa nakagiik siya timaytay dayn ha buhuk. Amin hiwaggut hansipak ini puunan laung ta kahuy madtu pa hansipak puunan kahuy ampa tumaytay ha buhuk yaun in hambuuk manusiya'. Way. Way kiyasuysuy. Wala' pa nimipis In buhuk yaun dayn ha paytayan siratal mustaqim nasabbut sin hadith. Iban nasabbut sin athar hi Abi Sa'id Al-Khudri. Buhuk. Bang isab buhuk dimakmul biya' manga lubid maray matanam. Sabab awn kita' ku tau, sirkus. Hibaggut in lubid pa puun kahuy, hambu' hansipak, iban sin puun kahuy hansipak, makataytay. In maingat magtataytay yan, ha lubid mahugut. Sa' bang buhuk wayruun kiyasuysuy, way. Na laung hi Abi Sa'id Al-Khudri, in nipis-nipis laung niya sin buhuk, ay sin taytayan siratal mustaqim, manipis laung niya dayn ha buhuk sarta' mahait siya dayn ha sulab puddang. Allahu Akbar. Mahait dayn ha sulab puddang. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإن منكم إلا واردها. Wayruun pa dayn kaniyu bat malaingkan makasud pa lawm sin api narka' jahannam bang siya timaytay da ha siratal mustaqim. Mahulug na hadja. Matarrang, hisiyu in di' mahulug? Ha biya' yadtu nipis, in biya' yadtu hait. Agun-agun bang tumaytay manusiya', siki niya kapalian na hadja. Iban mabugtu', bang sapantun mabugtu'. Iban di' siya maingat timikang sabab sin wayruun agun giikan bang mu tanamun. Di' mabalan sin siki sin tau sabab sin nahut niya. Iban sin nipis. Na laung sin Allahu Ta'ala, كان على ربك حتما مقضيا. Wajib ha Tuhan mu, ya Muhammad, in subay yan hitunay iban sin magjatu. Na laung sin Allahu Ta'ala, misan pa isab bihadtu, ثم ننجي الذين اتقوا. Ampa namu' isab laung niya, hati niya, lappasun in manga sila namarachaya, iban tinggalan namu' in manga tau anyayan. Ha kahalan sin magtaytay ha siratal mustaqim, nagbidda'-bidda' na in kahalan sin manga manusiya'. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, riwayat Ibn Mas'ud. Hadith riwayat Imam Tirmidhi, ha kitab Imam Tirmidhi. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, يرد الناس النار. Laung niya taytayun, umuntas in manga manusiya' dayn ha duhul sin amu in kabaggut sin buhuk ha simud sin api narka' jahannam umuntas pa hansipak. ثم يصدرون منها بأعمالهم. Ampa laung niya kitaun ha tiyap-tiyap manusiya' in kakahinang niya. Didtu na magbase. Bang pauntasun na in manusiya' ha siratal mustaqim, magbase na kakahinang niya. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فأولهم كلمح البرق. Awn laung niya dayn kanila in umuntas mabiya' siya sin kilat mahatangka sin untas niya. Dayn ha duhul, tagna' niya giikan in buhuk, karna' biyadtu in nipis atawa manipis pa dayn ha buhuk in siratal mustaqim, awn laung niya dayn ha manga manusiya', pataytayun sin Allahu Ta'ala, tagna' niya pagiik, mabiya' siya sin kilat mahatangkas biya' umuntas pa hansipak. Hati niya di' siya mahulug, iban sin wayruun kananaman niya pasu', iban masapat in untas niya pa hansipak. Awn pa siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha hadith riwayat Imam Bukhari iban Muslim, dayn kan Abi Sa'id Al-Khudri, nasabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya, فيمر المؤمن, ampa laung niya in mu'min bang siya umuntas, mabiya' siya laung niya sin amuin sakidjap mata in sapat niya. Sakidjap mata bihan, mabiya' tuud in sapat niya umuntas pa hansipak. Misan pa biya' diin in laggu', in luag sin api narka' jahannam, amuin simud, di' ba mapamakun simud. Mabiya' tuud in kilat, in amuin biya' basag niya umuntas, mabiya' sin amuin hangka sakidjap mata. In hambuuk hadith nasabbut biya' laung niya sin amuin ini kilat mahatangkas, amuin kilat pag-spark laung sin bahasa Anggalis. Sin amuin ini kilat yaun bihan, amu yan biya' tuud na. Sakidjap mata malawa', biya' kahantang da sakidjap mata. Ha hambuuk hadith in laung sin Nabi biya' laung niya sakidjap mata in sapat niya. Ampa laung niya awn dayn ha manga mu'minin, in untas niya isab biya' sapat laung niya amuin ini kilat mahatangkas. Hati niya di ha hadith, bang ta pahamun, mas masapat in kidjap sin mata, kullap laung sin bahasa, dayn sin amuin kilat mahatangkas. Sabab awn waktu in kilat malugay siya in amuin spark niya. Makakullap kaw manga makatu in kilat yaun pa bihan. Hati niya masapat in kullap sin mata, dayn sin kilat. Na, in hambuuk hadith, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang mu, amin, hati niya, papagdaygun in duwa hadith. Na kain in Rasul sallallahu alayhi wasallam hambuuk hadith, yaun laung niya, فأولهم كلمح البرق. In panagnaan laung niya dayn kanila umuntas dayn ha manga mu'minin, mabiya' sa sin kilat mahatangkas. Ay kaw hati, awn pa mas masapat dayn sin kilat mahatangkas hambuuk hadith, siyabbut niya, mas in sapat sin hambuuk mu'min, atawa sin mu'minin, umuntas dayn ha, amin ini buhuk yaun, amin siratal mustaqim, pahansipak, biya' laung niya sin sapat sin kidjap mata sin manusiya'. Ampa in hikaruwa dayn kanila. Sumunu', biya' laung niya kilat mahatangkas. Hati niya malallay tiyu'-tiyu' in kilat mahatangkas dayn sin kidjap mata. Hikatu niya, mabiya' siya laung niya sin amin basag sin amin hangin. Bang mari katu' in PAGASA yan, in Weather Bureau, pagbutangan kaw, iban sila mag-report, magpamayta', laung niya in ini, signal number biya' ini. Hati niya in kusug niya, kilometer per hour, masapat siya pilang gatus ini kilometro in dagan niya lawm sin hangka oras. Hati niya makusug. Ha biya' yadtu na kusug, di' pa isab siya makaatu na kusug sin kilat mahatangkas. Ha biya' yadtu in kusug sin kilat mahatangkas, di' pa isab siya makasapatan ha sapat sin kidjap mata. Hati niya hikatu, dayn ha manga mu'minin, umuntas in sapat niya, biya' sin sapat kusug sin hangin typhoon. In hikaupat niya, klase dayn ha manga mu'minin, umuntas, biya' siya laung niya sin sapat, pini' na kaw manuk-manuk masapat iban makusug in lupad niya, biya' yadtu in lupad niya. Biya' yadtu in amin untas niya. Hikalima niya, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, mabiya' siya laung niya sin kura' pasu. In basag niya umuntas dayn hansipak, pahansipak, makauntas siya ha siratal mustaqim, makasud siya surga'. In hikaunum niya, mabiya' siya laung niya sin amin manga tau simakat sasakatan. Simakat siya sasakatan unu-unu atawa kan, hati niya biya' sin amin ini ha kafila yaun pag-anu atawa karaban. In sapat-sapat. Ampa maligtas in Muslim. Abi hat. Na awn dayn kanila laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam hambuuk hadith. Awn laung niya dayn kanila mabiya' sin kusug sin tau amin mabasag dumagan runner yan. Hati niya masapat isab mabasag in kura' dumagan dayn sin tau. Iban masapat isab mabiskay dumagan in sasakatan dayn sin tau. Biya' sin manga motor. Hati niya awn klase sin manusiya'. Dayn ha manga mu'minin, untas niya ha siratal mustaqim, amin sapat niya nakailu, biya' sin sapat niya dumagan di ha babaw sin dunya. Biya' yadtu in kusug niya. Na dayn ha manga malallay na tuud kanila, amin manga manusiya' malamma in pag-iman sapantun niya. Sa' paligtasun da sin Allahu Ta'ala, taytan siratal mustaqim, in lallay niya umuntas biya' sin lallay niya manaw. Hati niya biya' sin pagpanaw, in lallay niya. Misan pa tuyuun niya biya' diin in kusug niya dumagan, lallay niya biya' da sin lallay sin panaw. Ha biya' yadtu kahalan sin manga manusiya' umuntas ha taytayan siratal mustaqim. Ampa siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang unu in matasak sin tau ha siratal mustaqim. Ha nasabbut ha athar Abi Sa'id Al-Khudri, laung niya, in siratal mustaqim, dimatung kāku' in habal, bang mahasyin tumali iban sin ta'wilan niya, biya' manipis pa siya dayn ha buhuk, iban laung niya mahait siya dayn ha sulab puddang. Ha biya' yadtu nanipis iban sin hait, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang laung niya hibuntang na in siratal mustaqim, butangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dahdun mazallah. In maana sin dahdun mazallah, awn dayn duun landug niya. Hati niya malandug in siratal mustaqim. Ha dalam malandug, awn pa tuud hibutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala laung sin Nabi, khatatif wa kalalib wa hasak. In khatatif, dayn ha manga amuin basi', bang makatu biya' kari alamri. Amin papagkulingkingun bihayan, mahait in tiyap-tiyap duhul niya. Bang mu siya hilaruk, sibu' da in makataykud siya mahait da, sibu' da in makaharap siya mahait da. Sibu' in makakiring siya mahait da. Dugu' pa dugu' mahait. Matasak sin tau mahait siya. Iban awn dayn duun laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amuin basi' laung niya ini nagkukulung siya biya' yan, biya' kari pagsasagnatan laung niya sin amuin siyumbay. Hati niya, awn hait niya. Awn laung niya dayn duun, hibutang sin Allahu Ta'ala tunuk. Asal makabinsana' ha manga tau maglalabay. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, depende na laung niya ha hambuuk manusiya', bang maunu sapat niya amuin ini umuntas pa hansipak, iban depende ha kakahinang sin manusiya', in lallay niya umuntas pa hansipak. Laung hi Ibn Abbas, ha adlaw yaun, daakun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pauntasun in katan sin umuntas. Katan manusiya' pauntasun sin Allahu Ta'ala ha siratal mustaqim. Laung hi Ibn Kathir, وسقط فيها من سقط من الكفار والعصاة ذوي المعاصي بحسبهم. Laung hi Ibn Kathir, ha tafsir niya sin ayat sin Allahu Ta'ala, ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Laung hi Ibn Kathir, ha adlaw yaun laung niya daakun na sin Allahu Ta'ala pauntasun in katan manusiya'. Laung niya mahulug na pa api narka' jahannam in mapatut mahulug. Dayn ha manga kafir, iban sin manga nagmaksiyat pa Allahu Ta'ala wala' simumba kaniya, iban sin hisiyu in simulang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magkita' na yadtu ha kakahinang niya. Magdepende na yadtu ha amal sin manusiya'. Bang mataud in nahinang niya pardusahan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn sin pagtawbat, pauntasun da in katan manusiya' siratal mustaqim. Pauntasun da sin Allahu Ta'ala siratal mustaqim. In mahunit pa dayn duun bang duun ha waktu pag-untas awn pa checkpoint labayan. Asubuhun kaw sin Allahu Ta'ala sin sambahayang. Asubuhun kaw sin Allahu Ta'ala sin zakat. Asubuhun kaw sin Allahu Ta'ala sin puasa. Asubuhun kaw sin Allahu Ta'ala sin naik haji. Asubuhun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin katan kasunnat-sunnatan. Bang kaw nakahinang sin yaun iban sin yaun. Ha bihadtu na in lalabayan mu, manipis pa dayn sin buhuk, mahait pa dayn sin sulab puddang, iban pa sin manga tunuk niya, hisiyu in makasabar, makasandal sin kahalan niyan. Hisiyu isab in di' mahulug sin bihan nipis, iban sin bihan hait, wayruun agun kagikan. Hisiyu isab in di' mahulug sin bihan lallay. Hisiyu isab in di' mahulug pa lawm sin api narka' jahannam sin bihan taud pardusahan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' piyagtawbatan. Laung sin Ibn Abbas, siyabbut niya, ha tafsir niya sin ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ونجى الله تعالى المؤمنين المتقين منها بحسب أعمالهم. Ampa isab lappasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga mu'minin, iban sin manga muslimin, magdepende na yadtu ha kakahinang nila. Magkita' na ha tiyap-tiyap kakahinang sin manusiya'. In malappas dayn ha manga mu'minin, biya' sin kullap sin mata. Laung sin bahasa kidjap mata. Makauntas dayn ha ruhul sin amuin sirat madtu pa ruhul makasud siya surga' saruun-duun. Sila na yadtu in manga manusiya' hati niya pag-iman purna' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sin pag-ibadat hipu' diyara lutu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin asawa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hi Hafsah binti Umar, siyabbut man sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in ayat ampa imiyan in Nabi laung niya, لا يدخل النار أحد شهد بدرا والحديبية. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wayruun laung niya dayn kaniyu, dayn ha manga sahabat, amu in nakasaksi' sin pagbunu' ha Badar, iban sin ini amu in nagsapa ha paggapi' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam ha waktu sin Hudaybiyah, way laung niya hambuuk dayn kanila makasud narka'. Laung sin Hafsa, asawa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya, "Ya Rasulullah, in Allahu Ta'ala imiyan, وإن منكم إلا واردها. Wayruun pa laung niya dayn kaniyu bat malaingkan makasud pa lawm sin api narka' jahannam. Ampa siya jiyawaban sin Nabi laung niya, "Ya Hafsa, wala' mu kaysab laung niya kiyatumtuman laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ثم ننجي الذين اتقوا." Aw ka bukun laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bukun ka jiyawaban yan sin Allahu Ta'ala, ampa namu' laung niya lappasun ha katan manusiya' makasud pa lawm sin api narka' jahannam, ampa namu' isab lappasun in manga sila namarachaya, na laung niya in siin nakasaksi' sin pagbunu' ha Badar, napihak tuud iban nasa', naayak in manga sahabat ku, purna' gimapi' kāku', naayak in sila tuud dayn ha manga munafiqin. Damikkiyan naayak in manga sahabat ku simaksi' iban simapa ha waktu sin Hudaybiyah. Sila tuud laung niya dayn ha manga manusiya' siyabbut sin Allahu Ta'ala lappasun niya in manga sila amu in namarachaya pa Allahu Ta'ala. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hangkan in namarachaya, amu in nakasaksi' sin pagbunu' ha Badar, iban sin pagsaksi' ha pagsapa ha Hudaybiyah, in sila tuud laung niya diretso pa lawm sin surga'. Wayruun laung niya hapitan. In siyabbut sin Allahu Ta'ala damikkiyan dayn ha manga mu'minin, misan pa isab way nakasaksi' sin pagbunu' ha Badar iban sin pagsapa ha paggapi' ha Rasulullah ha waktu Hudaybiyah, dayn ha manga mu'minin sambil pa jaman natu' ini iban sin jaman susungun, bang purna' in pag-iman, pamarachaya pa Allahu Ta'ala, iban sin pag-ibadat niya karna' Allah, lamurun da siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala lappasun adlaw akhirat. Adlaw kiyamat ha waktu amu in pagtaytay ha siratal mustaqim. Arakala', hari na mabiya' sin kidjap mata in sapat sin manga mu'minin ha jaman ini, kalu-kalu dayn ha manga sapat sin amu in kilat mahatangkas. Hari na kailu makasud dayn ha sapat sin kilat mahatangkas arakala', mabiya' isab kailu sin amu in ini kusug sin manuk atawa kan amu in biya' sin kusug sin amu in hangin typhoon yaun dumagan. Hari na mabiya' sin kusug sin hangin, in sapat niya sumud surga' arakala' mabiya' sin amu in ini manuk-manuk mabasag atawa kan mabiskay dumagan atawa kan lumupad. Hari na arakala' mabiya' sin kura' pasu, bang biya' diin in kusug dumagan. Hari na arakala' mabiya' sin sasakatan, bang biya' diin in kusug dumagan. Hari na biya' tu arakala' biya' sin kusug dumagan sin hambuuk runner bang pila seconds pa minute niya ra kawaun in amu in 400 meter yaun biya' ha oval laung sin bahasa. Hari na andu' misan da kuman magpanaw. Biya' sin lallay-lallay atawa kasay-kasay panaw, makasud da siya surga'. Bang man siya di' mahulug pa lawm sin api narka' jahannam. In manga ini bibistahun, بحسب أعمالهم laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Depende laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha amu in amal ibadat sin tiyap-tiyap dayn kātu'niyu. Depende yan ha tiyap-tiyap sin dayn kātu'niyu. Sa' in manga sahabat radiyallahu anhum, siyaksian sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung sin Rasul, لا يدخل النار أحد من شهد بدرا والحديبية. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya di' tuud makasud, iban di' makasud narka' in hambuuk dayn ha manga hisiyu in nakasaksi' sin pagbunu' ha Badar, nakasaksi' nasahid iban sin wala' ha Badar, bang man siya nakaagad pa Badar, sarta' hisiyu isab in nakasapa ha paggapi' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam ha waktu sin Hudaybiyah, laung sin Nabi makasud surga'. Ampa murul na dayn kanila yadtu in hisiyu in mapatut, iban sin sumunu' ha darajat sin pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taytayan siratal mustaqim. Amu in bang mu pasandungun ha pikilan mu, biya' dagbus, biya' dagbus di' kaw mu sin akkal. Sabab wayruun pa isab taytayan, amu in biya' sin laggu' buhuk, atawa sulakan buhuk, ampa in siratal mustaqim, manipis pa dayn buhuk. Misan in pagtaytayan, dayn ha hambuuk bay, pa hambuuk bay, dayn ha manga amu in ini bay naghuhula' ha dagat, in pinakasibi'-sibi' na yan tuwan, amu in patung biya' sin biya' manga buktun ku in atawa manga paa ku. Sabab kauntasan siya dayn ha hambuuk bay pa hambuuk bay. Atawa bang upama kun daagun, hati niya manipis in isab yan biya' lubid. Amuna in nipis niya. Wayruun pa isab mari tau nagbuhuk biya' laggu' lubid. Way. Sa' na lubid, sab matanam siya ulinan, iban kariikan siya sin siki, bang upama kung mahinang hagdan harap pataas lubid makajari. Atawa kan amuin lubid biya' sin pagtitrainingan sin manga military, atawa kan biya' sin manga amuin awn manga ini resort biya' awn biya' amuin pagsakatan niya awn hukutan in tau, biya' tu pa isab in dakmul, iban sin kamdus. Lubid na ka atawa kan basi', biya' sin cable car pagiyanun. Atawa kan biya' sin amuin ini, amuin cable yaun, biya' sin live wire in kuwan niya. Siratal mustaqim. Manipis dayng ha buhuk, iban ini mahait dayng sin sulab puddang, hisiyu in makalibtas? Hisiyu in di' mahulug pa lawm sin api narka' jahannam? Bang natu' pasandungun manga palangguan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala siyabbut niya katu', wayruun pa dayn kaniyu in di' bang bukun makasud siya pa lawm sin api narka' jahannam. Buwat malaingkan in manga namarachaya. Maraw sadja tuwan. Bang in pamarachaya ta ini purna' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang bukun andu' na binsana'. Andu' na binsana' in manga tumaytay ha siratal mustaqim, manahut pa dayn sin siyulagan buhuk, iban mahait dayn sin sulab puddang sarta' iban pa isab tunuk niya matasak. Haran. Miyamanaw kaw, dayn ha duhul sin siratal mustaqim, pa duhul maraw sadja bang kaw di' matanak. Maraw sadja bang kaw di' maligdas. Maraw sadja bang kaw di' makalandug. Maraw sadja bang kaw di' makatasak sin manga tunuk ampa wayruun dapat butangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tunuk pa manga manusiya' amuin tuud da isab makatasak iban biya' tu in kahalan niya ha waktu taytayan siratal mustaqim in datungan. Hangkan in duwaa sin kitaniyu katan, اللهم سلمنا على صراطك المستقيم. Atawa في صراطك المستقيم. In kitaniyu pangayuun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang man kitaniyu lappasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha siratal mustaqim. Manga palangguan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pakaradjaan siratal mustaqim patut parachayahun sin tiyap-tiyap mu'min. Ayaw magguwal mara sin angan-angan sin saytan in siratal mustaqim wayruun. In siratal mustaqim hat sadja bichara ha Qur'an atawa kan suysuy sin hadith atawa suysuy sin ulama. In siratal mustaqim sud siya dayn ha manga paparachayahun ha adlaw qiyamat pajatuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullahu rahmatan wasi'ah, laung niya, والصراط حق يوضع على شفير جهنم ويمر الناس عليه والجنة من وراء ذلك نسأل الله السلامة في الجواز. Laung hi Imam Ahmad rahimahullah, laung niya in pagiyanun sirat taytayan mabuntul, in siya yan laung niya bunnal awn. Sabab siyabbut sin Qur'an, siyabbut sin hadith. Duwal bang kaw di' mamarachaya ha kalam sin Allahu Ta'ala, iban di' kaw mamarachaya ha kalam sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung hi Ahmad bin Hanbal rahimahullah, imam. Imam dakula' amuin pagiyanun Hanbali, hi Ahmad ibn Hanbal in ngan niya. Laung niya in sirat bunnal, matarrang awn. يوضع على شفير جهنم, hibuntang siya laung niya ha simud sin amuin lungag sin api narka' jahannam, hibuntang siya. Ampa laung niya tumaytay dayn duun in katan manusiya'. Laung niya in duhul niya madtu, yadtu dayn didtu in surga', in makaabut pa duhul niya lappas. Makasud siya surga'. Hangkan subay natu' laung hiruwa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siratal mustaqim, bang mayan kitaniyu lappasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga sabab hikalappas sin manusiya' sabab siyabbut sin Allahu Ta'ala. ثم ننجي الذين اتقوا. Ampa namu' laung niya lappasun in manga tau nagmabuga' kāmu', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lappasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga namarachaya kaniya sarta' nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' bang kaw nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabuga' kaw sin unu in magjatu kaymu ha siratal mustaqim. Bang kaw namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay mu parachayahun in siratal mustaqim, pajatuhun sin Allahu Ta'ala in pagtaytay, ha taytayan yan, taytayan mabuntul, ha adlaw kiyamat, ha waktu mapuas na in katan manusiya'. Tanyahun sin Allahu Ta'ala sin kakahinang nila unu-unu. Tanyahun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangumulan, in pangarta', in katan sin kawajiban. Na bang bat sabab maubus na in partanyahan katan, ampa pataytayun in tiyap-tiyap dayng ha manga manusiya' didtu ha taytayan siratal mustaqim. Awn na dayn kanila in lambahun na, laung sin bahasa. Lambahun na sin patut, amu in pardusahan niya, amu in sabitun bihan, ampa hitilakbu pa lawm sin api narka' jahannam. Awn na dayn kanila in maligdas sab sin landug. Awn na dayn kanila in katunukan sarta' mahulug. Awn na dayn kanila in di' makatalus paruhul. Awn na dayn kanila in masuuk na mahulug na. Amu in masuuk na siya pa kahinapusan sarta' mahulug da siya. Awn dayn kanila in yan pa timikang mahulug. Awn dayn kanila in ha gi'tungan sin siratal mustaqim mahulug pa lawm sin api narka' jahannam. Sarta' in makuhit sin api narka' jahannam, sin pasu' niya, sin lagablab niya, amu yadtu in mahulug pa lawm sin api narka' jahannam sabab kapasuan siya. Damikkiyan manga palanggungan ha agama Islam. Patut subay aniban sin kitaniyu in panganyaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin kawajiban daakan niya di katu', iban damikkiyan hisiyu in nanganyaya ha ginhawa-baran niya wala' nagtag-ipun pa Allah, subay natu' aniban, iban hisiyu in nanganyaya pa pagkahi ni manusiya', iban nanganyaya hisiyu pa in ha babaan ha lawm lima niya manga banyaga', iban nanganyaya ha pangarta' sin pagkahi niya, nanganyaya rakyat, nanganyaya maas, nanganyaya anak, nanganyaya asawa, nanganyaya ha katan pakaradjaan halli' kaw in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siyabbut niya, وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا. Ampa namu' laung niya pasaran in manga tau anyaya ha lawm sin api narka' jahannam magtuwalillihan sin pasu' iban sin sakit, iban sin bisa adhab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha riwayat hi Abi Musa al-Ash'ari, ha duwa sahih, ha Muslim iban sin Bukhari, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, إِنَّ اللَّهَ لَيُمْلِي لِلظَّالِمِ حَتَّى إِذَا أَخَذَهُ لَمْ يُفْلِتْهُ. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bunnal-bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipapuspus niya laung niya in kabayaan sin tau zalim. Hirihil niya. Bang makatu pasubun, pakansubun, pakansubun, sahingga malawa' na siya ha sayu sin kakahinang niya panganyaya. In nag-upis mangawa' sin pakaradjaan hak ha lawm upis, kawaun niya para kaniya. In kamastalan iban hisiyu pa in head niya, arakala' naanyaya niya in kamastalan. Atawa kan nanganyaya siya ha budget sin manga, amuin manga kabataan. Atawa kan unu pa in suku', tup hitutukbal pa manga tau niya. Damikkiyan in manga sila nagnanakura' ha lawm sin kawman. Arakala' hak sin rakyat in wala' mu kiyapasampay, wala' kiyapasampay in unu-unu na amanat dayng ha taasan, ha piyagnakuraan sin ikaw limingkud ha lawm sin kawman mu. Sa' tiyuku kaw sin rakyat bang man kaw mahinang pagtau maasan, sakali wala' mu tiyunay in hak nila, anyaya in guwa' niya andu', in manga yadtu pakaradjaan, amu in piyanglangan sin agama sin kitaniyu. Iban amu in janjian sin Allahu Ta'ala sin adhab siksa' mabisa. Damikkiyan kaulamaan sin kitaniyu, amu in wala' kaw nagpatunay, wala' kaw nagtunay sin hak sin manusiya', amu in makahati sin agama mu. Ha supaya malappas dayng ha kapanganyayahan, malappas dayng ha hinang mangi', malappas dayng ha amu in panganyaya, madtu pa mangdahi pa hinang piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari mabintung siya mari pa hinang daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anyaya. Duun ha manga ulama sin kitaniyu in di' sila mamayta' sin kasabunnalan. Anyaya. Duun ha manga ulama sin kitaniyu in di' nila hibayta' in fatwa kasabunnalan pa amu in pakaradjaan pag-agama. Ha tungud sin pagtuhan iban sin duun hak sin Allahu Ta'ala ha ipun niya dayng ha arta', iban sin papag-ibadat unu-unu na. Hak, subay hitunay, anyaya dayng ha ulama, anyaya dayng ha nakura', anyaya dayng ha pagtau maasan, anyaya dayng ha ama', duun ha manga anak niya, anyaya dayng ha bana pa asawa niya, anyaya dayng ha ini ina' pa manga anak niya, anyaya in katan andu' kailu. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna yadtu laung niya in manga kabaybayan nila. Amuna yadtu laung in manga kabaybayan nila, piyaghuhulaan nila, nalungsad dayn ha sabab sin panganyaya nila. Arakala' kabayan nasunug, kabayan nasunug, nagtagna' dayn ha pagpanayam sin manga kabataan nagsantik-santik bagid. Nasuliyab in bay, sab atup sani, dingding sani. Ampa nalapay in kabayan, malingkat, bungalow, iban sin unu pa. Ampa hitungki in dusa pa bata'-bata' nagsantik, nagpanayam sin kayu, bunnal na sa turusan nila sab nagsantik, sa' unu in pangarab-ngarab. Ubus nasunug in lawm kawman, arakala' liyabay sin Allahu Ta'ala dayn ha manga bata'-bata' nagpanayam sin kayu, naangpud in lawm kawman, naangpud in lawm hula'. In manga ini, hibalik natu', parusa natu', unu in anyaya natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in naanyaya natu' ha raayat natu', arakala' in pakaradjaan ini liyabay sadja dayn ha bata'-bata'. Kawman nalubu in kabilding-bildingan sabab sin linug, hibalik natu' in dusa natu'. Atawa magbalik kitaniyu magtawbat pa Allahu Ta'ala sin manga dusa natu'. Arakala' sabab sin kapanganyaya sin kitaniyu nalubu in kawman natu' sin linug. Arakala' nalumu sin hambuuk kawman sabab sin alun atawa kan timaas sin dagat atawa kan tubig nabustak dayn ha kabudburan gimuwa' atawa kan lupa' nalubu atawa kan pisak nagdara sin amuin pasu' iban sin naglalagablab in manga batu niya. Nabiya' sin baga kayu, arakala' in ini dayn ha sabab sin anyaya nagjatu ha kawman iban pagmaksiyat pa Allahu Ta'ala, in manga ini pagpajatuhun sin Allahu Ta'ala adhab, iban in manga ini punishment sin Allahu Ta'ala magjatu pa lawm sin kawman, sa' bang mu yan tungkian biya' sin manga sila scientist laung niya, in yaun gimuwa' in lava, dayn ha sabab sin taga volcano ha lawm. Di' da yan pabustakun sin Allahu Ta'ala. Iban di' niya paguwaun in manga lava yan, bang bukun sabab adhab niya ha taung kawman. Naanyaya in raayat iban nanganyaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu yan hipagpakinam sin Allahu Ta'ala pa manga tau nanganyaya pa pagkahiban pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban nanganyaya ginhawa-baran nila. Na laung sin Allahu Ta'ala, فتلك بيوتهم خاوية. Laung niya, nalubu in kabaybayan sin manga sila yaun, tungbas yan sin kaanyayahan sin manga tau niya. Nuh alayhi salam, piyaturunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in lawm kawman yaun, sundalu niya dayn ha lawm sin lupa', timaas sin dagat iban sin tubig, iban sin ulan dayn ha taas sin langit, dayn ha sabab sin kapanganyaya sin taung kawman pa Allahu Ta'ala, wala' nagtawhid, iban panganyaya nila kan Nuh alayhi salam. Lut alayhi salam. Diyaub daya sin Jibril alayhi salam pataas langit, in lupa' nila iyangkat ampa diyakdak, dayn ha sabab isab sin panganyaya nila hukuman sin Allah Ta'ala. Bihan in nagjatu ha dunya katan, in pakaradjaan yan kaanyayahan. Na, bang awn kaanyayahan ha lawm sin kawman sin kitaniyu, ampa wayruun na in manglangi ha manga tau nanganyaya pa raayat, way na in pagpatumtum dayn ha manga ulama, sarta' di' na isab dumungug in manga tau patumtuman, magbalik magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, masuuk na laung in adhab sin Allahu Ta'ala ha kawman, bihan kahalan iban ha manga tau kawman, lapayun sin Allahu Ta'ala, iban sin manga tau nag-ibadat ha lawm niya. Mahi, sabab arakala' nag-ibadat na sadja in manga tau yan, sin kanya-kanya ibadat nila, sakali wala' nanglangi dayn ha hinang mangi'. Langun hinang mangi' supaya magmarayaw in manga tau kawman. Nagpasad na sadja sin bihadtu, papaghambuukun sin Allahu Ta'ala in adhab niya, lapayun iban sin manga tau nagtatag-ipun ha lawm sin kawman yan, sabab wayruun sila nanglang, iban di' na isab malang in kawman. Manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga pakaradjaan yadtu, patut natu' aniban, iban hibalik natu' in pagtawbat natu' pa Allah Ta'ala, iban hibalik natu' in pag-iman natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin adlaw kiyamat sarta' unu in magjatu ha adlaw kiyamat biya' na sin pagtaytay ha siratal mustaqim, iban subay kitaniyu magmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin sampurna' pagmabuga', sarta' aniban natu' in mahinang kitaniyu dayn ha manga tau amu in tumaytay ha siratal mustaqim, Karna' in nipis niya biya' nipis buhuk, iban sin amin hait niya biya' sin hait in sin amin sulab puddang, iban pa sin manga tunuk niya, andu' manga kamaasan kalasahan. Patumtum, dayn ha Qur'an sin Allahu Ta'ala ayat nasabbut sin kitaniyu. Iban hadith sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban sin kabtangan sin manga sahabat niya mulia karna' wayruun lamud puting, iban wayruun kalalanguan ha lawm yan, bang mayan pindahun sin Allahu Ta'ala in pamarachaya natu' mahambuuk madtu kaniya magtawhid, iban sin pag-iman natu' pasambuhun sin Allahu Ta'ala, iban pakusugun in pag-ibadat sin kitaniyu sarta' pagmabuga' kaniya, bang mayan mura-murahan amu in kahalan natu' ini, awn dayn ha manga hilalaungan namu' yadtu, naput sin kitaniyu maniyu'-tiyu', amu in hikapinda sin kahalan natu', hikakusug sin pag-iman, andu' in yadtu dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala tawfik niya, bang awn dayn manga hilalaungan namu' wala' nag-amu. Atawa kan nasalu, atawa hilalaungan makasla, atawa bichara wala' nag-amu, in yadtu dayn kāku' iban dayn ha saytan. Mamaid kami kaniyu ha lapal amu in kabiyaksahan sin kitaniyu. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mura-murahan nakahampit kitaniyu dayn ha manga pagpatumtum yadtu kātu'niyu sin guru natu' mulia. In pakaradjaan amu in wayruun tuud laung ta ini mapuas dayn didtu hadtu atawa laung ta amu in di' siya makalabay, bat malaingkan in katan sumampay hadja madtu. Na subay kitaniyu tagama ha katan pakaradjaan natu' dayn di ha lawman sin gumi ini, karna' lumabay da kitaniyu katantan, na subay kita mataud laung ta lutuanan. Duun ha awn amu in mahinang sabab dumakmul in labayan, dayn ha parsababan sin amal sin kitaniyu. Na supaya iban sumapat laung ta in ini labay, dayn ha amu in ini sapat natu' da isab himinang sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu manga kataw-taymanghuran, in pangadjian sarayaw-rayaw, salabduan hadja, hipasampay namu' pa katan, damikkiyan in pagsukur laung ta ha manga sila amu in wala' nagbati' laul, wala' namutasi sin pakaradjaan sin kitaniyu ini, karna' amun di' isab sila mabaya' hibin, ha ini lumamud sin pakaradjaan sarayaw-rayaw, amu in hikabaak natu', ini amal, hikaganap sin amal natu'. Na mura-murahan in manga yadtu katantan, Allah Ta'ala na in biya' manga ini tilusa laung ta magpatup sin katantan pakaradjaan sin kitaniyu. Na mura-murahan na sadja in pakaradjaan natu' ini, baya'-baya' laung ta, mara ini sa matangbus laung ta in tahunan. Laung ta, miyabut na kitaniyu 2 tahun, alhamdulillah, sin pakaradjaan natu' ini. Alhamdulillah. Na, masi-masi yari dimaragan, na, mura-murahan in manga sila amu in masi-masi da isab di' mamutasi, insya Allah, kalu-kalu abutan pa pila tahun, insya Allah ta'ala, amu in masi ini yari kitaniyu ha ini lugal natu' ini. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, iban kalu-kalu awn pa isab susungun bihan, labi pa in dayaw niya yari ha bihaun. Mura-murahan, manghinduwaa kitaniyu pa Allah subhanahu wa ta'ala, in manga pakaradjaan yadtu, sabab in kita imaapas sin labi marayaw, imaapas sin mataud, supaya in kitaniyu laung ta jukup-jukupan in lutuanan natu', insya Allah ta'ala. Ibalik ku pa guru natu' mulia in amu in kapatut laung ta, amu in kalu awn kabayaan niya da isab bichara puas sin biya' manga salam duwaa pa katan. Insya Allah. Kalu tu pa. Na, damikkiyan in kami yadtu sampay namu' dayn kāmu' isab in sasalaman. Misan pa nasabbut na sin guru sin kitaniyu maas natu' kalasahan. Hi Pak Tuan Jakin duun na manga yadtu, hāti niya, ini bang man mura-murahan in kamu duun na hula', sin biya' man nagpakita', tulung tabihan, live na katawakan bukun na. Andu' in kamu misan pa di' na matagidid, hambuuk pa hambuuk masabbut, masi-masi in kami hipasampay namu' in sasalaman atawa salam duwaa matun kaniyu, iban sin duwaa namu' bang man kamu kailu isab mura-murahan. Di' kamu bati' laul misan da kuman in kimita', ayaw pa kay namin awn da hāti niya biya' manga maput niyu. Misan in wala', mahalga' na kamu in kakitaan niyu, karna' patumtum namu' isab. Alhamdulillah. Laung bat sab awn maput niyu hāti niya karayawan dayn ha manga patumtum, Kalu-kalu siminup hikakusug sin pag-iman sin kamu. Na bang yan siminup in pag-iman sin kamu, di' na sa kamu yan mabaya' bang kamu di' makahinang ibadat. Amin. Bang kamu yan makahinang ibadat, gumaan in karadjaan sin kamu, pag-anu sin Allahu Ta'ala, bang awn iyananam niyu ha ginhawa-baran niyu, damikkiyan pasanyangun sin Allahu Ta'ala in amu in hati niya pagnapas niyu, iban sin kabuhianan niyu, na in pakaradjaan niyu dayn duun yan, kamu in labi makaingat unu in mahinang niyu ha amu in daran sin pag-usaha sin kamu iban sin unu-unu na in mahinang niyu. Karayawan ha pangalta' niyu, in kamu yan, kamu in dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala magtabang ha ummat, diin-diin in amu in kagaanan sin kamu ha hikarayaw sin kalanjut sin pag-agama. Na damikkiyan in kamu wala' liyalawa' sin kami ha lawm sin pangatayan namu', in lapay kamu iban lamud ha duwaa namu' iban ha katan program sin Nidaul Islam Foundation ha tungud sin television natu' ini, dayn nakaha-live pa bukun, masi-masi in kamu katan ha lawm pangatayan namu', iban masi-masi in kami dimuruwa para kaniyu katan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha dalam yadtu na hiruwa natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan ini salamat in kamu ha guwa' iban sin yari ha lawm sin Pilipin, iban sin especially yari ha lawm sin hula' natu' Zamboanga, dayn ha unu-unu binibayan pa kamaasan, pa kataw-taymanghuran, pa manga kaguruhan sin kiyataymanghud. Salamat in ummat muslimin, iban sin agama natu' palanjutun sabbi pitsi kitaniyu ini bihaun. Hati niya biya' dagbus agun di' kitaniyu panapasun sin manga amu in marugal ha Islam. Dayn naman ha unu-unu pakaradjaan sambil magpatindug kaw madrasa agun kaw dihilan building permit. Na bang man mura-murahan paluhayun sin Allahu Ta'ala, mismu dayn ha lima nila, iban dayn ha dila' nila gumuwa' sin in bangsa muslimin subay dihilan kaluhayahan. Na di' ta kaingatan bang ku'nan jumatu, sa' bukun mustahil pa Allahu Ta'ala pajatuhun niya yan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.